Yan, naka-record na. Yan, oh. Ito. Sama? Akin na? No! Akin na to. Dito masarap. Dirty to, anak. Dirty. Hindi. Yan gusto mo? Kunin natin. Small size lang. Wag yan. Wag yung magkadikit, anak. Yan na lang yan. Ah, dala-dalawa talaga siya. Ay, hindi. Ito na lang may shapes. Ito na lang may shapes. Gusto mo yan? JT, gusto mo yan? Ay, ayoko niyan. Ayoko Sa'yo yan. eh. Pang bata lang yan. Pang bungal lang yan eh. Akin na yan. Nangipin ka naman eh. Akin na. Akin na. Ay, hindi. Love yan eh. Love yan eh. Oh. Akin yan. Oh, ito na lang oh. Mas malaki. Ito na lang anak. Mas malaki. Marshmallow. JT. Gusto talaga niya yung maliit. Gusto talaga niya maliit. Gusto mo yan, bad baby? Bad baby. Ay, ito may design oh. Strawberry. Wag na yan. Wag na ito. Akin na to. Babayaran natin. Kukunin mo to? Wag to. Ito na lang maliit. Ito na, okay na to. Saka isa nito. Isa nito. Bad baby. Bad baby. Jelly Ace, meron pa sa bahay, no? Bad baby. Bad baby.